Mejuah-juah, salam jumpa, ras salam sehat ipeseh kami man kerina kekelengen Tuhan, amin i japa pe kita ringan. Meriah ukurta banci kita jumpa guna radu ras ngorati Kata Dibata, guna Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2022, khususna bas berngi si pepituken enda. Kekelengen Tuhan, ope denga kita bengket ku bas ngorati Kata Dibata, perlebe reh kita ngadap ku Tuhan arah pertotonta, maka ngasup ras meriah ukurta guna ngalo-ngalo KataNa i bas paksa enda. Mari kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo engkawali kegeluhen kami, seh maka atan kami pulung guna megiken KataNdu bas paksa enda. Kam si mereken pengertin si mbaru man kami, gelah kami pe meteh kai si arus ilakoken kami rikutken sura-sura ras KataNdu si seh man kami. Dage ngerana Kam Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan Pekan Penatalayanenta i bas berngi si pepituken enda ibuat i bas padan si mbaru nari, surat Efesus bindu 2, menaken ayat 1 seh ayat 10, i teruh batang belin, i bas kematen nari ku kegeluhen. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat. Iikutkenndu peminpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna, kita pe nai bali nge bagi kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kelanglang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Yesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu, e maka labo lit dalanna, ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Kekelengen Tuhan, rikutken tema Pekan Penatalayanenta i bas berngi si pepituken enda, ndahiken dahin-dahin si mehuli, ate kami mbagiken sada kisah nyata tentang kehidupan sekalak penulis lagu si luar biasa, tergelar Julie Ward Howe. Salah sada lagu hasil karyana, lagu rohani si enggo iterjemahken ku bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 114, sendah jumpa kita wari raya e. Tentuna kita warga GBKP cukup familiar ras lagu enda. Dia begitu luar biasa, labo hanya erkiteken talentana menulis lagu-lagu rohani, tapi dia pe luar biasa erkiteken kerina pengalaman imanna bersama-sama dengan Tuhan, kerina ituangken ras icatatna di dalam sebuah buku harian. Ras salah sada kisah si menarik kal i bas kehidupan sekalak Julie Ward Howe, nina sekali jadi i bas sada paksa, ia mereken sada undangen man temanna meriah. Temanna enda punya jabatan kedudukan si cukup strategis, seorang pemimpin masyarakat, sekalak senator tergelar Charles Sumner. Ia mereken undangan untuk Senator Charles Sumner segelah menemui seorang aktor muda si inilai punya potensi yang bagus, punya perkembangan si luar biasa, dan perlu ibereken motivasi untuk terus berkembang. Ngaloken undangen si bagenda rupana, kai jawapen sang senator? Untuk apa kita lawes ras menemui seorang aktor muda si lenga bo jelas kal uga masa depanna. Kai gunana kita mperdiateken kegeluhen kalak si deban, terlebih adi kegeluhenna masih berada di bawah taraf kegeluhenta? Kai gunana kita mperdiateken kalak si deban? Sada pe la lit gunana. Ndatken penolaken si bagenda rupana, Julie Ward Howe nulis kesimpulan tentang pengalaman enda i bas bukuna nina, "Syukurlah, Tuhan Allah yang saya kenal la bagi teman meriahku enda sifatna. Tuhan Allah yang saya percayai adalah Allah yang masih sudi memperhatikan manusia. Tuhan Allah si kuimani, si kupercayai enda adalah Tuhan si sudi untuk engkelengi manusia. Amin, uga pe kecibal kegeluhen manusia e." Kekelengen Tuhan enda sada pernyataan si sangat luar biasa, terlebih adi sibandingken ras kinata kegeluhenta i bas paksa enda. Adi sipergermetken, kita akan menjumpai lebih banyak jelma i sekelewetta yang lebih suka diberikan perhatian dan bahkan menuntut perhatian daripada mereken ras mperdiateken kegeluhen teman-teman si lit i bas sekelewetna. Enda sada pernyataan si luar biasa si mabai kita ngerti terdauhen kerna kai si enggo ijadiken Tuhan i bas geluhta, emkap pengalemi dosa, keselamaten, kekelengen si luar biasa si igelari lias ate Tuhan, ataupun dalam bahasa Indonesia disebut kasih karunia. Enda sada kekelengen lias ate si ibereken Dibata man banta, amin pe kita lenga layak ngalokenca. Situhuna, sebuah pemberian akan diberikan man kalak si enggo patut ngalokenca. Umpamana, adi kita lit anak-anakta si sangana ersekolah denga i tengah-tengah keluargata, ketika dia menjadi pelajar si disiplin, pelajar yang rajin, pelajar si bersemangat, dia akan diberikan penghargaan, diberikan hadiah, ikataken ia pelajar si berprestasi dan taat. Bage ka pe adi bas dunia kerja. Adi erbintuas kita erdahin tutus ateta, tepat waktu erdahin, mencapai target, i je kita akan mendapatkan penghargaan, lit pujian, kenaikan jabatan, kenaikan gaji, ras seterusna. Biasana penghargaan, pemere e ibereken man kalak si enggo tuhu-tuhu ngerjaken dahin-dahinna dan memang layak mendapatkannya. Seturut ras kata Dibata si teroge man banta, kekelengen Tuhan berbeda. Aminna pe lenga kita layak ngalokenca, ibereken Tuhan erkiteken keleng atena, ialemina kita, Dia memberikan kasih karunia yang besar. Engkai kapndu maka la kita layak? I bas ayat 1 seh 3 ndai tangkas kal ituriken surat Efesus, uga kin curak kegeluhenta enda. Ikataken kegeluhenta mbarenda dahulu. Kita enda jelma, manusia-manusia si nggeluh erkubang-kubang i bas dosa. Manusia yang lebih suka ngikutken kesenangenna, mpepuasken dirina lebih daripada mempertimbangken ras ndarami kai kin sura-sura Dibata ku tengah-tengah geluhta. Kita begitu menikmati, kita terlena i bas arus doni enda, akhirnya terancam nggeluh i teruh pernembeh ate Dibata. E maka adi bage kin curak kegeluhenta, lanai lit bagin si deban si patut man alonken kita selain daripada murka Tuhan. Tapi erkiteken kekelengenNa, erkiteken lias ateNa, aminna la pe kita metunggung, ibereken Tuhan keleng ate e guna mpesikap kegeluhenta, guna mereken kegeluhen si mbaru man banta. Ras i bas kasih karunia ntah pe lias ate enda, sungguh luar biasa ras total kal perbahanen Dibata si seh man banta. Surat Efesus pasal 2 ndai ngatakenca lit telu hal si ilakoken Dibata. Kai kin si telu e? Si pertama, Tuhan pegeluh mulihi, ya, menghidupkan. Kita mati secara rohani, nggeluh ndauh ras sura-sura Dibata, tapi i bas kematen rohani enda, Tuhan yang memberikan kehidupan. E labo pendahin manusia, tapi hanya Tuhan sang sumber kehidupan yang bisa mereken kegeluhen si mbaru, si erbahanca sikap ras malem ateta i bas ndalani kegeluhen enda. Tuhan menghidupkan. Si peduaken tidak hanya sekedar menghidupkan, tapi pe mpekeke, membangkitkan kembali semangat yang sudah terhilang, terkelin kita. Lit keselamaten e jadi sikerajangenta. Menghidupkan, pekeke ras si peteluken yang lebih luar biasa lagi, Tuhan nikapken ingan man banta, nina ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Di saat dunia ini mungkin mengucilkan kita, Tuhan bersedia menyediakan tempat bagi kita. E maka meriah ukurta ras patut kita ngataken bujur si hayati kal begitu besar dan luar biasa keleng ate Tuhan, pemerena e ku tengah-tengah geluhta. E maka kekelengen Tuhan, perlu ka nge isinen uga kecibal geluhta i bas kita ngaloken lias atena ras keleng atena enda. Adi kita erlajar ku bas latar belakang surat Efesus enda, Efesus enda adalah sebuah kota yang sangat besar dan punya pengaruh i bas zamanna. Bahkan lit piga-piga ahli sejarah si ngatakenca kota Efesus enda adalah kota nomor 4 terbesar di seluruh Kekaisaran Romawi. Dan di dalam perkembangan si mbelin enda la ngenca hal-hal kemajuan si mehuli si terjadi, tapi rikut-ikut pe ras kemajuan atau pertumbuhan si negatif. Tumbuh rasa materialisme si luar biasa i tengah-tengah masyarakat. Materialisme i jenda maksudna keinginan untuk semakin bertambah besar, semakin berkembang, semakin kaya, semakin jaya, ras ertambah-tambah sukses. Enda sada tanda bahaya si tuhuna, engkai? Karena di dalam keinginan untuk semakin dan bertambah, enda jadi sada sura-sura si nggeluh la erpuas-puas, si banci membahayakan ncedai geluhta, bage pe ncedai tinempa Dibata si deban. Adi la akapndu kita erpuas-puas, banci jadi i bas sada paksa kita semakin mendesak alam ciptaan Tuhan ini untuk menampung lebih daripada kai si banci itampungna guna memenuhi kebutuhan, keinginan ras ambisita sebagai manusia. Banci jadi kerangen-kerangen si meratah, habitat hewan-hewan nggeluh, e pe siasak kerina untuk kepentingan ekonomi, keinginan ras tujuan untuk semakin dan bertambah ndai. E maka minter kal ipersingeti Rasul Paulus man anak-anak Tuhan si lit i bas kota Epesus enda. Bage pe kita kerina, bahwa kita selaku anak-anak Tuhan si ikelengi, si ibereken lias ate Tuhan enda, kita hidup bukan hanya untuk supaya mengejar materialisme, menyenangkan diri ras mpepuasken kegeluhenta, tidak. Tapi melalui kata Dibata enda kita ipersingeti kita pun hidup untuk ncidahken keleng ate Tuhan e i bas kerina perbahanen-perbahanen si iban kita. Kekelengen Tuhan, nina seorang teolog sekaligus pendeta si tergelar Dietrich Bonhoeffer, lit dua golongan, dua tipe manusia ketika dia menerima kasih karunia. Si pertama nina cheap grace, karunia yang murahan. Adi tipe si bagenda rupana dia akan lebih berorientasi kepada dirinya. Dia menanamkan dalam pikirannya, Tuhan me Maha Mengampuni. Hari ini aku erban dosa, pagi pasti ialemi Tuhan. E maka terusken saja, nikmati saja kegeluhen enda. E gelarna sebuah karunia yang murahan, cheap grace. Tipe si peduaken emkap costly grace. Golongan enda dia memang punya kerinduan karena dia melihat dan dia imani bahwa kai si enggo ilakoken Dibata tuhu-tuhu mahal ergana. E maka dia mau dan rindu untuk bersungguh-sungguh nggeluh ndarami kai si jadi perhatian Tuhan i tengah-tengah geluhna. Ini adalah costly grace, sebuah kasih karunia yang dibayar mahal. Tentuna sebagai anak-anak kekelengen Tuhan, kita mau jadi anak-anak Dibata si berkualitas. I jenda tersinget pe man banta khususna ayat 10. Kita enda tinepa Dibata, buatan tangan Tuhan. Adi Tuhan sendiri kal si nepa kita, pasti ada sebuah kualitas khusus si ate Tuhan muncul i tengah-tengah geluhta. Bage ka pe kualitasta selaku anak Dibata, kita diminta, idilo kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. I je me teridah kualitasta selaku anak-anak Tuhan si erkiniteken ras nggit ngergaken lias ate Tuhan si enggo sialoken ku tengah-tengah geluhta. Kai kualitas si baik e? E ituduhken bagi temata nina, ndahiken dahin-dahin si mehuli. Kita bersedia ngorbanken kepentingenta guna ngayaki perbahanen si mehuli, termasuk pe ikut serta ambil bagian menjaga keutuhan ciptaan Tuhan, jadiken kerina mehuli. E maka mehuli kalah si ban nandangi kerina tinepana. Termasuk i bas kita mengelola sampah-sampah rumah tanggata, i bas pola hidupta, i bas pola konsumsita, turut kita andil mengambil bagian ngelakuken perbahanen-perbahanen si mehuli. Termasuk pe i bas pelayanan kita di keluarga, tetaplah kita berjuang guna ngelakuken si mehuli. Memang megati i bas ngelakuken perbahanen si mehuli, banci jadi hasilna lenga bagi kai si nisuraken. Tapi tek kita, perban lias ate Dibata si jadi gegeh man banta, keleng ate Tuhan si jadi palas, e jadi bahan bakar si mpengasup kita tetap melakukan perbuatan yang baik. Adi elah si jadiken palas kegeluhenta, kekelengen Tuhan, ngasup ras la kita erleja-leja, tetap membuahkan kebaikan, amin i ja pe kita ringan. Endam kata Dibata si mpegegehi kita kerina, Tuhan si masu-masu kita. Mari situtup i bas pertotonta, ertoto kita. Tuhan, luar biasa keleng ate, lias ate si iberekenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Pegegehi kami, Tuhan, segelah kami jadi anak-anakNdu si banci ngergaken keleng ate Tuhan, pengalemi si enggo ijadikenNdu enda, seh maka teridah i bas kerina kegeluhen kami, pengerana ras pengelako kami, termasuk pe pelayanan kami, perbahanen-perbahanen si mehuli, si sentudu ras sura-sura Dibata. Pegegehi kami guna ndalankenca, Tuhan, sebab reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat manusia. Amin. Alright.